Gaan, siapa yang nggak kenal sama cheesecake? Well, kalian pasti banyak kan yang suka cheesecake. Aku juga. Nah, tapi tahukah kalian apa yang lebih keren dan lebih enak dari cheesecake? Yes, cheesecake smoothie. Cheesecake smoothie ini enak dan yang pastinya simple banget buat ngebuatnya. Kalian penasaran? Let's go! So, Gaan, ingredient yang kalian butuhkan 100 gram strawberry, 1 cup strawberry yogurt, 2 sendok makan cream cheese, 3 keping crackers, dan 250 ml susu low fat. So, step 1, kalian potong strawberry kalian menjadi lebih kecil dan tipis. And then, ke dalam blender kalian masukkan susu kalian 250 ml. Kemudian kalian masukkan strawberry kalian. Berikutnya kalian masukkan 1 cup yogurt. Di sini aku pakai strawberry yogurt. Berikutnya 2 sendok makan cream cheese. Dan yang terakhir 3 keping crackers. Oh iya, aku sudah cuci tangan sebelumnya ya. After that, blend it up. And serve your smoothies. Voila, perfect. Gaan, gimana? Gampang kan resepnya? Easy. Smoothie ini enak, ada stroberinya, seger, ada yogurtnya, ada rasa creaminya dari kejunya. Perfect banget. So, semoga video ini bermanfaat dan semoga kalian bisa ngebuat sendiri smoothie ini karena ini enak, simple, dan sehat. So, Gaan, kalau video ini bermanfaat buat kalian dan kalau kalian suka video ini, jangan lupa untuk klik like, subscribe, tinggalkan komen di video ini, dan jangan lupa untuk share video ini supaya lebih banyak orang yang dapat mengetahui informasi dari channel ini, mendapatkan manfaat dari channel ini, dan sukses dalam menjalankan dietnya. Karena diet itu gampang dan gak nyiksa sama sekali. So, I'll see you in the next one. Peace out. Bye-bye.